Miembronan di prensa, publico presente, amigonan, amiganan, pueblo di Aruba, awe riba e fecha di cumpleaños di nos minister di energia cu a pone alma y curason den un ultimo esfuerso pa por yega na un reapertura di e refineria. Ta cu honor y tambe cu un aprecio grandi pa e minister su esfuerzonan hunto cu e team negociador, hunto tambe cu minister Paul Croes cu a compañe na diferente di e misionnan aki pa Houston pa por a hiba e negociacionnan cu e compania Citgo cu awe mi a wordo informa door di e minister di energia cu lo duna e detayesnan y e team negociador cu a yega na un acuerdo final cu e compania Citgo pa logra realisa un reapertura di e refineria na Aruba. Algo sumamente grandi pa nos pais cu lo tin un impacto enormemente grandi ariba creacion di cuponan di trabou den un area caminda cu nos a perde mas di 2500 cupo di trabou na momento cu e refineria a cera y tambe un inversion grandi cu ta bay percura pa un inyeccion general economico na Aruba cu ta wordo calcula ariba un crecimento di 15% di bo GDP cu ta algo sumamente grandi cu nos pais sigur sigur lo brasa cu hopi aprecio y cu efecto sumamente grandi pa e futuro positivo di pais Aruba. Na momento cu a asumi responsabilidad pa gobernacion di Aruba na aña 2009, nos tawata tin un declaracion di e presidente di Banco Central na final di aña 2009 cu a describi e retonan cu pais Aruba tawata confronta na e momentonan ey y e retonan economico, e retonan di stabilidad financiero y den e declaracion di presidente di Banco Central na 2009 december a bisa cu unicamente ora cu bin claridad ariba e futuro di refineria di Aruba, cu turismo por recupera, cu e fondo di pensioen di AOV, cu e fondo di pensioen di APFA y cu e stabilidad financiero rond di AZV por bini den un balance y un equilibrio y wordo stabilisa y cu gobierno por bay reduci su gastonan y su deficit y su personal, unicamente e ora ey e futuro di nos pais lo ta briyante. E gobierno cu a asumi responsabilidad na 2009 a bin ta traha sistematicamente ariba cada un di e puntonan aki. Y awe cu nos ta para akinanan cu nos tin e noticia cu a yega na e acuerdo final cu Citgo, mi ta kere e ultimo punto ainda cu tabatin ariba e lista ey di e declaracion di presidente di Banco Central na 2009 cu ainda mester a wordo realisa, pasobra nos a realisa e crecimento di turismo, nos a realisa e rescate di e fondo di AOV, nos a realisa e rescate di e fondo di APFA, nos a realisa e rescate y e sosten financiero necesario pa AZV AOW ta sostenibel, nos a realisa tambe deficitnan cu ta bin reduciendo y personal di gobierno cu ta reduciendo. E ultimo tema cu ainda tabata falta for di e lista ey tabata e refineria, cu na un rato nos a logra di por a habri na 2001, pero toch na 2012 a cera atrobe. Awe e noticia ta drenta cu e punto aki tambe nos ta bay realisa. Mi ta kere pa nos gobierno, pa nos pais, e ta un momento hopi hopi grandi y como Prome Minister di e gobierno cu na un cierto momento no a pensa mas cu esaki ta bay ta realisabel, mi ta bay ta hopi sincero den esaki, pero mi tabata un minister di energia cu energia cu a keda toch busca e ultimo kirtje cu por tabata tin ainda pa por a yega na realisa. e contactonan y despues e negociacionnan cu e compania Citgo na Houston cu el a sigui perdura ariba e tema aki y finalmente a logra cu awe tin un acuerdo cu Citgo. Na prome lugar un fuerte aplauso pa nos colega de mesa. E, e pueblo di Aruba, pero mi ta kere e mas cu tur no por a haña un mas bunita regalo riba e dia di su hacimento di aña cu e noticia importante aki di e realisacion di e contracto cu ta bay wordo firma cu Citgo. Minister de Meza, sin embargo, conoci semper como un minister sumamente colegial, a pensa di no duna un regalo na su mes y na tur e entusiasmadonan rond di e refineria reapertura, pero a dicidi di duna un regalo na mi tambe, pasobra el a pone condicionnan hopi estricto na e reapertura di e refineria pa e ta e prome green refinery di e Western Hemisphere aki cu lo draai ariba gas. E contracto ta papia palabra hopi cla cu ta duna nos e siguransa cu ningun dia e refineria lo bay den operacion tanten cu tin un conexion di gas riba cual e ta bay draai y esey ta haci cu practicamente no lo tin emisionnan manera cu nos conoce di carbon y Ku e proyekto aki tambe lo bai akompañá ku un di e promer industrial scale carbon capturing project kaminda ku karbon ta wòrdu kapturá pa kultivá algen i esaki lo ta e promé proyekto na e nivel industrial asina ku si e logra na Aruba no únikamente pa Aruba lo ta algu grandi pero henter mundu ku ta mirando Aruba kaba ku komo pais liderando ariba e tereno di sostenibilidat, buskando pa yega 100% di su energia basá ariba energia renobabel, ku e mesun isla chikitu ei tambe ta bai presentá un di e opshonnan mas grandi ku tin pa bai redusí karbon ku ta sali for di kualker industria ku ta emití karbon i ku ta bin ku un solushon ku no unicamente pa Aruba sigur lo ta importante, pero lo por ta hopi importante tambe pa e resto di mundo. E combinacion aki di un industria di hopi aña, di decada, di importancia tambe pa Aruba cu su impacto economico, pero cu ta cuadra tambe den e linea di pensamento green di e gobierno aki, ta the best of both worlds cu Aruba por a haña. Y pa esey nos ta sumamente contento y orguyoso. Y un bes mas, Minister di Energia, e persona cu a dirigi e comision di negociacion, señor Richard Arends, mi por bay menciona tur e nombernan, Barry Coleman, tur esnan cu a traha sumamente duro ariba e proyecto aki. Hopi, hopi, hopi pabien. Y den e caso specifico aki, nos Minister di Energia, Mike, thank you very much. Mi ta kere mi tin ku bis'é na ingles pasobra esei ta lokual ta palpitá den kurason di mi amigo ruman aki nanan. Aruba is very proud of your insistence, perseveration to have made this day possible for Aruba. Thank you very much from the bottom of my heart. Masha masha danki na bosnan tur ku ta presente, na Prome Minister tambe. Pabien na bo tambe. Pabien na pueblo di Aruba ku en bèrdat awe diestres di mei 2016 nos por bisa ofishalmente ku tin un akuerdo ku Citgo Petroleum Corporation riba e akuerdo pa un rehabilitacion, reapertura di e refineria na San Nicolas na Aruba. Dus pabien na tur hende, pabien na pueblo di Aruba, pabien na tur esunnan cu a labora den e refineria, pabien na tur esunnan Rubianonan cu ta biba n'e momento aki laborando den paisnan exterior cu un dia ke bin bek nan cas nan por cuminsa prepara paso muy pronto tur esaki lo ta completamente formalisa Den lei tambe y lo cuminsa na busca tur e yunan di tera bek pa bin Aruba y esunnan cu ta na Aruba pa bin prepara pa bin labora bek den e refineria di Aruba y yuda e desaroyo economico na Aruba. E ta algo grandi pa Aruba pero e ta algo sumamente grandi pa San Nicolas tambe. Mi ta sigur sigur awe ta hopi di esnan. na Aruba en general, pero specificamente na San Nicolas cu ta sumamente contento pa scucha cu tin un acuerdo riba esaki pa cu un reapertura di e refineria. Mi tin cu bisa, uno, Prome Minister ora m'a papia cune basta tempo pasa, mas cu un aña y mei pasa, mi a contele cu tin un posibilidad, anto nos tin cu encamina e caminda aki, tabata na e di tres kwartal di aña 2014, despues di ku nos a bai tur kaminda rònt di mundu manera bo sa tur sa pa buska un posibel operador di e refineria. El a yega asina leu ku en bèrdat den sèptèmber nos a firma un MOU, despues a bai den e periodo di e heads of agreementsnan, anto nos a kaba ku esaki i awor aki esaki ta e fase final di e Definitive Participation Agreement. Awor aki e dokumentonan ta bai wòrdu pone Pa e formalisashon di henter e akuerdo aki nos tin ku bai stem af par di agendasnan di di tur esnan ku lo ta partisipe den e seremonia di firmamentu di esaki i eksaktamente unda e ta bai wòrdu firma i for di e momentu ei tambe ya kaba nos ta trahando riba e dokumentonan tambe ku tin ku bai parlamento pasobra na fin di dia tin algun ahustenan ku nos tin ku hasi den leinan eksistente. Pero tambe nos tin ku bai krea sigur sigur pa kuminsá dos kompania, un ku nos ta yama te awor aki Refineria di Aruba ku ta bira doño, un kompania estatal doño di e tur e fasilidat na Cerro Colorado San Nicolas ku tin i un kompania ku ta bai ta tambe un kompania estatal pa operá e local sales and marketing ku ta e kompania ku ta suministrá i distribuí gasolin, diesel, fuel oil, etcetera, etcetera, jet fuel tambe pa e konsumo lokal. Mi kier a sigur sigur gradisí hopi hende, pero tin algun hende partikular ku mi ke gradisí ku nos por a yega asina leu. Na promé lugá nos promé minister di Aruba, Mike Eman, masha masha danki. Mi kier a gradisí tambe kolega di labor Paul Croes ku huntu ku mi Na diferente okashon a bai Houston, a bai Venezuela ku mi, a bai Miami ku mi. Ora e delegashonnan tabata kinanan ku a negoshá, a diskutí, a elaborá riba e nivel di mas haltu den e kompanianan aki, e delegashonnan aki, ku sigur sigur a hasi un tremendo trabou tambe. Masha masha danki Paul. I mi no por keda sin menshoná e nòmbernan di e tim ku a negosiá i hasi hopi trabou den esaki, ku ta un tim di nos mesun hendenan, ku ta algu sumamente importante. Nos ta tin tambe algun ekspertonan internashonal, pero mi tin ku kuminsá na bisa sigur sigur señor Alvin Koolman, masha masha danki Alvin. Tur hende konosé Alvin, su kapasidatnan. Su knowledge riba e tereno aki ta inmensamente grandi ku tabata un ayudo sumamente grandi i su trabounan no a kaba. Ta e trabounan mes mes ta bai kuminsá Alfred. Tambe mi kier a gradisí señor Philip de Souza. Masha masha danki. Bosan tur konosé Philip tambe. Mi kier a gradisí tambe señor Johan Shinfat. Abogado di gobierno di Aruba, masha danki Johan pa su trabounan huridico ta hopi, hopi grandi. Tabata tin momentonan cu mi mes tabata papia, discuti cu señor Shinfat y tabata tin diferente bes cu mester a duna mi, bo por yama un colegio di ley pa mi por comprende enbergaduranan huridico cu esaki ta encapara. Tambe mi kier a Felicita y gradici tambe señor Glenn Geerman, cu ta un persona hopi conoci den e mundo aki. Señor Kobe Geerman tambe, masha masha danki Kobe. Mi kier a señor Frank Hoevertsz cu no ta presente, pero bis'é tambe masha masha danki cu tabata un parti crucial tambe di e team di negociadornan. Un aplaus pa señor Franklin Hoevertsz tambe. Señor Rene Leonora, masha masha danki tambe. Masha danki. Sigur sigur, señor Herbert Mensje. Herbert, masha danki. Pa bosan ku no konosé Herbert, Herbert ta di Kòrsou. E tabata pa basta aña direkteur, bo bisa presidente di di refineria di Kòrsou. I ku tin hopi eksperensia riba e ramo aki i tambe su relashon den pasado tambe ku ku PDVSA ku ta esun ku ta operá e refineria na Kòrsou. Mi kier a bisa tambe un masha masha danki na nos abogado na Houston ku a asistí señor Han Shinfat den e partinan hurídiko. Tambe mi kier a bisa djakinan masha masha danki no ta presente ku nos i sigur sigur un bon amigu di mi, un gai hopi yong, hoben, Richard Arends ku ta direktor di mi kabinete. Masha masha danki Richard. Hopi hende no lo kere ku un persona asina hoben por hasi trabounan asina grandi. Un persona ku nos mester ta orguyoso di dje, un hoben hopi inteligente, Meester Dòkter Anders Richard Arends. Masha masha danki Richard. Bon, nos tin tambe un joint, manera nan ta yam'é, press release di Gobierno di Aruba y di Citgo. E ta bisa Joint Press Release of the Government of Aruba and Citgo Petroleum Corporation. Caminda esaki ta bay ta un press release no local so pero internacional tambe. The Government of Aruba and Citgo Petroleum Corporation have satisfactorily finalized the negotiations on the of the definitive participation agreement. After signing the Memorandum of Understanding and the Heads of Agreement in September and December of 2015, the negotiating teams have reached an agreement on the commercial terms and legal conditions for the rehabilitation of the facilities in Aruba. In line with the government's green policy, the Aruba refinery will be converted to a gas firing facility capable of utilizing natural gas as its primary energy source and therefore minimizing emissions. The facility will effectively and safely process crude oil and or upgrade extra heavy crude oil in an overall nominal capacity of 209,000 barrels per day. Citgo Petroleum Corporation will enter into a 15-year lease agreement with an optional extension of 10 years, ku ta hasié 25 aña e ora. In the coming days, the formalization of this agreement in the necessary legal documentation and the signing ceremony will take place. Dus esaki ta e joint press release di Gobierno di Aruba hunto cu Citgo, confirmando locual Prome Minister a trece dilanti, cu nos tin un acuerdo. Un bes mas mi kier bisa pueblo di Aruba, hopi pabien, nos cuminsa prepara, paso e trabounan ta na caminda, anto muy pronto tur hende lo haya informacion con lo sigui den esaki, manera colega di Labor a anuncia na diferente ocasion cu ta bay tin un Citgo desk cu ta bay yuda tur esnan cu a labora of kier labora den e industria di petroleo aki na Aruba, den refineria. Dus na su debido tempo tur e informacionnan aki ta lo wordo duna. Un bes mas, masha masha danki. Mi tin e team di negociadornan aki. Mi kier a pasa palabra tambe pa mi colega Paul Cruz di Labor, cu tabata instrumental den e parti ta di e parti aki tambe, pero su participacion tambe den e futuro di refineria ta algo crucial. Aki nos ta papia di labor di pais Aruba. Mi lo duna contesta despues. Thank you, Paul. Dama, caballeronan, miembronan di prensa, pueblo di Aruba, awe, 3 di mei, aña 2016, ta bay den historia, un dia mas un fecha historico, importante y positivo pa desaroyo di nos pais. Ta un honor pa, hunto cu e Prome Minister, hunto cu e colega di energia, señor De Meza, forma parti di un gabinete cu ta haciendo un anuncio asina importante pa e desaroyo economico, e desaroyo di empleo, e desaroyo fiscal, e desaroyo social di nos pais. Y pa forma parti di e team aki, mi kier ta un honor inmenso. Pa nos pais, manera Prome Minister a bisa rato pasa, nos ta papiando di un impacto di mas di 5% directamente den economia. E cifra di empleo, esaki ta un cifra positivo di alrededor di 2 mil pa 3 mil cupo di trabou cu lo mester wordo yena den siguiente 2 aña nos dilanti. E impacto ta grandi, e impacto aki ta inmenso y mi mester agrega cu danki na e forma strategico di negocia, e forma profesional di hiba e negociacion hunto cu partner na nivel di mas halto. di Citgo Petroleum Corporation, colega de Meza, Mike de Meza, a logra un biaha mas e reapertura di un refineria riba nos pais. Berdaderamente no tin palabra pa agradesé henter e ekipo ku a apoyá e negosiashonnan aki i manera mi ta menshoná den un forma serio, stratégiko, ku hopi pasenshi, awe ku e koperashon di tur e ekspertonan aki, bou di liderazgo tambe di señor Richard Arends, awe por bisa ku tin un akuerdo na unda ku pueblo di Aruba ta sali ganador tambe for di e akuerdo aki. I kasualmente riba e fecha di nasementu di kolega Mike de Meza, en bes di buska regalo pa su mes, mi ta kere esaki ta un bunita regalo pa henter e pueblo di Aruba. I un biaha mas, pabien kolega de Meza, pabien Prome Minister, henter gabinete ta firmemente pará tras di e akuerdo aki. I un biaha mas, pueblo di Aruba ban prepará pa motibu ku awor ke tin hopi trabou ta bai inisiá I un biaha mas e garantia ta ei tambe ku por medio di e skrutinio ku nos tin pa nos arubianonan promé wòrdu yamá pa por haya un trabou di refineria, e garantia ei i e kompromiso ei boso tin di kada un di nos. Masha masha danki un biaha mas, masha masha pabien na kolega de mesa, na henter e tim i na promé minister di nos pais, señor Mike Eman. Misa si tin pregunta of un hende di nos. Ok. Dos companianan estatal cu ta enfoca riba nan no cay bou di utilities of con cosa tin cambia otro pa nos comprende bon? No, esey nos ta bezig cune ainda. E refineria di Aruba, bay mester no ta bay cay, esey ta cay directamente boy di gobierno. Esei ta un kompania estatal apart, e ta totalmente los di utilities. E otro nos ta bezig ta wak den kua ban bisa forma organisatorio lo ta mas efektivo pa ehekutá esaki. Por splika kua ta e diferensia di e dos kompanianan? Bon, si, si. Parti pafó? Korekto. Dus e e kompania Refineria di Aruba, ban yama asina, ta bira doño di tur e e fasilidatnan ku tin. Anto e kompania ei ta lease e ora ei E refineria na Citgo y lo ta e partner directamente cu Citgo den tur e operacionnan cu ta tuma lugar na San Nicolas. E lo tey pa haci diferente trabou. Den e contract lo wordo poni cu e por scrutina, e por inspecciona, e por supervisa, en fin, diferente partinan pasobra e ta representa e ora ey e facilidadnan cu tin na San Nicolas den nomber di gobierno den nomber di pueblo di Aruba. E otro compania lo hou su mes bezig mas cu e operacion di distribucion di gasolin local y tambe fuel oil pa web y tambe jet fuel pa aeropuerto, diesel tambe, e locual cu e sales and marketing di Valero tabata haci, awel esey ta locual e compania ey ta bay haci. No, no, e tin ku bai parlamento, nos tin ku bai sete op notarieel, e tin ku pasa dor di parlamento, haña aprobashon di parlamento, anto bo ta bai na fin di dia stafe. Lokal si, di Aruba? Si, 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 lokal. Semper bo por tin hendenan di pafó ku tin un ekspertisio ku por ta bo no tin lokalmente ku bo mester buska, esei, esei semper t'ei, esei, esei por. Na final ki bos Citgo tin tòg den henter e proyekto aki tòg? No, nan ta bira e operador. Dus nan ta list i operá, no? Ta nan ta bin ku e krudo, nan ta operá, nan ta bai kontraktá e, e, ban bisa, e trahadónan den Citgo, nan lo kontraktá in overleg tambe ku Refineria di Aruba, e kontratistanan, nan lo mester duna aprobashon pa enenan ku ta bai wòrdu buská, ban bisa na momento ku bo no por tin Esunnan lokal pa hasi e trabou, nan mester ta esun ku ta bai vrag e vergunning ei òf e kontratista tin ku bai seka nan tambe, despues refineria di Aruba tambe tin ku duna su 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 ban yam'é konseho riba dje i na fin di dia esaki por wòrdu prosesá via labor i dimas. Kada kompania tin su tim ku e ke pa ta presente den e proyekto ke ta invertí. E kaso ki Citgo a pone kuantu hende e lo ta bai tin mester di dje mes lo ta dje afó? No, e ta bai ta mesun mesun akuerdonan ku tabata tin tempu di Coastal, El Paso i Valero. Ta un kantidat komo ta bisa minimal ku bo ta bai tin. Si bo sa e ultimo añanan di Valero mes mi ke sa kasi 99% tabata lokalnan. Lokalnan semper ta sali bo Mas efectivo, e ta costa bo mas cost effective. Dus esey ta e mesun proceso nan tempo di Lago tambe. Señor Henriquez. Mike. Si. Kuantu Citgo ta bai invertí den e refineria? Kuantu Citgo ta bai invertí den e refineria? Unda e gas ta bai ta bai bin i kon? I kiko a spreek af ku Valero i Citgo pa ku e limpiesa, dus e fondo? Si. Uno ta unda e gas ta bin, si mi ta korekto, e invershon. E invershon, e invershon ta basta kuantioso. Wak, awor aki riba pampel tin kasi un biyon dòler. Dus bo ta papia e por ta entre 700 ku un biyon. Na momentu ku bo bai aden i hasi un inspekshon hopi mas detayá i bo kuminsá traha riba e paketenan ku bo tin ku bai ehekutá, e ora bo ta haña e sifra final ku ta mas mas zuiver. Dus e ta e ta un un kantidat basta grandi, pero pa bisa bo kiko ta definitivamente esei bo tin ku warda pa una bes e proyektonan, pero bo por estimá kaba ku e ta bai ta sigur sigur un 700 miyon i mas dòler. E gas lo bini for di Perla 4, Cardón, ku ta konosí den awanan teritorial di Venezuela, ku lo kore un liña di gas boi awa pa e area di Cardón, anto e ora e bin riba tera kuné te banda di Paraguaná, si mi ta korekto, anto djei nana for di tera e lo bai den laman anto bin subi laman bèk na Aruba banda di e refineria. Dus djei nan e ora e gas ta bai bini. Ku Valero nos tin bon komedimentu. Siman pasá, si mi ta korekto, si, siman pasá Prome Minister di Aruba Mike Eman i mi persona tabata na San Anto, no, na Washington DC. Anto nos a sinta e ora ei hunto ku e presidente di CEO di Valero i tambe un di su ehekutivo visepresidentenan i nos a diskutí e pakete total ku eigenlijk door di e team di delegashon ta wòrdu diskutí i trahá mas den detayes i nos tin akuerdonan riba dje tambe, pero mi ta kere e detayes di akuerdonan lo bo stan haña sa na momento ku nos diskutí esaki den Parlamento. Parlamento ta esun promé yamá ku tin ku bai haña e paketenan ofishal segun nos sistema legislativo. Anto esei muy pronto, dentro di algun siman, e paketenan aki mester ta na Parlamento pasobra na fin di dia e lokual ku nos a yega na akuerdo riba dje ku Valero i ku Cetco tambe lo mester haña su aprobashon den Parlamento di Aruba. Tabata tin un parti mas di e pregunta, no? Sí, esei tambe na su debido tempu lo tur e informashon ei lo bini. E ta laga hopi atras, tur e fasilidatnan ta keda atras souiso. I tin otro kos ku tin ku wòrdu pagá tambe, environmental funds ta keda pa Aruba, enfin tin diferente afrekening ku tin ku tuma lugá, afrekening fiskal, afrekeningnan pa sierto limpiesanan, tin diferente partinan den esaki. Sí, Citgo lo paga eigenlijk, sí, anualmente, bo bisa ke ta pag'é anualmente òf mensualmente, bo tin ku paga un lease fee, bo tin ku paga belasting i tin otro kosnan tambe. Mas pregunta? Wickler, e transshipment ta bira, dus e ta parti di e assetsnan ku ta bira di Aruba, dus e fasilidatnan ei tambe lo kai boi di refineria di Aruba i e lo wòrdu geleased tambe na Citgo. Dus e ta un parti integral di bo operashon komo refineria. Dus esei tambe ta tur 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 kos. Den pasado tabata tin hopi storia ku Valero no ke duna e tranship. No ta bèrdat semper nos ta bisa esei. Valero semper for di 2009 ku nos a deal ku Valero semper a deal hopi hopi bon ku gobièrnu. A duna hopi koperashon i te dia di awe, por sierto awe mèrdia, djesor i mei, un bes mas Prome Minister di Aruba ku mi persona tabata tin un kombersashon via telefon ku un bes mas e presidente ceo di Valero i su ehekutivo ku ta huntu kuné i nos ta diskutí, duna informashon. E e liña di informashon ei semper a keda biba ku Valero i mi tin ku bisa e koperashon ei semper tabata bon i no manera hopi hende ayafonan ta papia ku Valero lo tabata asina un mal operador. E no ta bèrdat, e ta lastima, mi ta kere esei nan ta e kritikanan polítiko, pero en fin, osea historia hopi bia ta wòrdu kontá dor di futuro i ku tempu tur hende ta haña sa kon e kos aki ta hinká den otro. Pueblo ta pendiente pasobra nos a mira ku den e dianan nos dilanti, nos a papia di djasabra, djadomingo, djaluna, djamars, un luna. No, no, no. Ta, e ta bai dura un luna, esei sigur ku no. Nos ta papia di algun dia, por ta un siman. Un siman of un par di dia wak nos tin ku bai koordiná logístika den esaki. Den e proyekto aki tur hende ta envolví, na fin di dia e kompanianan i nan aandeelhoudersnan tambe, di parti di gobièrnu di Aruba, parlamento, nos tin asta Reino Hulandes ta parti di dje, nos tin den Citgo, bo tin PDVSA, bo tin gobièrnu di Venezuela, e ta diferente, bo tin diferente institushonnan ku ta parti di esaki. I bo tin ku bai koordiná tur esaki. Por e deseo ta pa e finalmente ki bos tin un lugá ku bos ta deseá pa e tuma lugá? Tin un lugá awor aki ku nos no lo trese dilanti pasobra nos tin ku koordiná wak si tur kos ta in place pa nos hasi el, pero na su debido tempu si, muy pronto nos lo anunsiá esaki. Aruba por ta un di nan. E por ta Aruba, e por ta Venezuela, e por ta Merka, e por ta Hulanda. Dus, pero no, tin, tin si, awor ki nos ta trahando riba dje. Bon, awor ki target ta ku rehabilitashon, si mi ta korekto, mester inisiá un di augustus. Si, ku eigenlijk Promé ku un di ògùstus ya kaba lo tin diferente trabounan ku ta bai tuma lugá. Pero eigenlik e start date ban bisa di rehabilitashon ègt ku ta bai move i ta p'esei nos mester kaba ku tur e leinan den parlamento enzovoorts ta ta un di ògùstus souiso e ta start ranka sali bai. Pero e ta dura ongeveer dos aña, diesocho luna, dos aña pa e promé mitar anto e di dos mitar por kuminsá terwel e promé mitar ta bezig kaba òf na kabamentu esei ta dura bo un otro aña i mei. Dus ban bisa den un aña i mei pa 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 dos aña e ora bo por start op mitar ku ongeveer 125.000 barí e bandanan. Anto una bes bo tin e di dos parti kla ku bo tin tur kos kla eigenlijk e target ta pa bo yega e 209.000 barí pa dia. I den futuro tin chans ku e ta bira mas tambe pasobra tin hopi interes pa un posibel ekspanshon tambe di e refineria. Pero for di ki dia e básicamente hende local por cuminsa traha einan? Sí. Bon, esei esei ta algo cu mi ta laga pa Cetco mes, paso rapidamente nan lo ke cuminsa ke trabounan di inspeccion den e refineria, paso bo tin cu kita manera ayera por cierto mi persona cu señor Alvin Koolman tabata na mesa rondó na ATV cu nos a duna splicacion y nan a wordo splica cu esaki no ta bay ta un turnaround, no. I señor Coleman a splika ku un turnaround tin bia bo tin plantanan ta den operashon, otro plantanan ta wòrdu bahá, ora e wòrdu bahá bo tin sierto kosnan ku ta wòrdu drechá. Akinan no, akinan bo tin ku bai habri tur kos. Bo tin ku bai hasi habri tur, kita tur insulation di tur e pipanan, bo tin ku bai habri tur e kolòmnan grandi, tur e heat exchangersnan, e warmtewisselarsnan. Enfin, ta hopi trabou tin, kaminda bo tin ku bai ègt pasa dor di tur parti di e refineria pa bo wak su integridat. Pa bo wak si tin un problema ora bo tin un planta ku ta kasi fabrika asina aki ku ta kuater aña for di operashon i ku ta tòg den un area ku un atmosfera hopi agresivo anto e ta friu paso bo ta haña lokual nan ta haña under insulation deposit corrosion enzovoorts ku bo tin ku bai wak e integridat di tur esei pero bo tin instrumentation tambe ku dus tin basta trabou i eseinan lo ke kuminsá kuné mas rápido ku ta posibel. Un paso suave òf e ta bai ta turnaround pa No, no, pusha? esaki ta un rehabilitashon, ta un trabou pisá. Mi por, señor Koolman kier a bisa algu? Splika kiko ta e diferensha entre un turnaround of e paso ku bo ta bai hasi trabou aki. Normal, mas ku normal. Ora bo ta un turnaround manera di manera bo bisa e planta ta den operashon bo ta bah'é pa seis pa ocho siman hasi tur trabou i stop i kuminsá bèk. I dor ku ta kuatro aña sin operá bo mester bai inspekshoná tur i kada liña i asta renová liña. I esei ta hasi e trabou. Tipikamente ora bo trese industrianan pa hasi un trabou asina I kontratistanan nan no ke traha kuarenta ora pa siman, so nan ta bin djafó, nan ke traha sesenta ora pa siman pa gana buen. I tambe e invershon ta asina kuantioso ku bo ke hasié mas liheto posibel. Ke men esei ta papia di e motibu nos a bisa diesocho pa bintikuater luna pa e promé fase i un otro diesdos pa diesocho luna pa e segundo fase. Bo mester hopi hende extra na pi trabou. Si bo hasié totalmente un estimate di un periodo di dos aña, hasi tur trabou di dos aña, bo mester tene piek, bo mester un 2000 pa 3000 hende. Si bo hasié mas largo, maske trabou ta no nesesariamente mas hopi, ora bo mester un poko menos, pero kon tal e ta sali mas benefisioso pasobra bo base básiko di empleadonan lokal lo traha mas largo en bes di mas kòrtiku. Biniendo bek ariba e mesun locual cu señor Koolman a menciona pa turnaround 2000 pa 3000 hende mester yena e vacaturanan ey pa trabou. Aruba tin e hendenan aki pa por yena e vacaturanan aki con nos misa si? Nos falta basta, nos Alvin Philip. Aruba ta conta conta hunto cu e refineria ongeveer 900 hende trahando nan. Ke men e tur resto bo bin acerca mester wordo importa. Shon tòg un tiki fastioso pasobra mi ta kòrda ku ora ku e refineria sera hopi hende buska un otro koi hasi. Anto mi ta sigur ku nan nan ke bai bèk eiden. Anto kon boso bai handle esaki señor Paul Croes pasobra mi ta kere na algun momento bo ta pone un preshon tambe den sierto área di trabou ku ta bai keda bashí. Sí, korekto. E efekto aki ta wòrdu premirá kaba na momento ku bo tin un industria ku ta saka, absorbé, 3000, 2500 persona for di e merkado laboral, di lokual ekspertonan na Aruba ta indiká ku tin alrededor di 900, bo ta bai haya bèrdat den otro industrianan, kisas sektornan bankario, sektor hotelero, ku personanan ku a bai traha despues di sier refineria lo kier bolbe bèk, i esaki ta e impreshon tambe ku nos tin na momento ku a anunsiá ku nos lo kier, ku nos ta trahando riba e reapertura. A mira tambe interes di personanan no solamente na Aruba, pero tin Arubianonan tambe ku a bai traha den eksterior, manera mi a menshoná anteriormente, na Trinidad, Sürnam, Vietnam, Qatar, Saudi Arabia, ku ta mustrando interes ya kaba pa bolbe nan isla natal i kontribuí na e desaroyo aki. Un biaha mas e prioridat ta keda nos Arubianonan. Nos tin ekspertonan aki na Aruba ku hopi aña di eksperensia den refineria. Nan lo tin e prioridat, pero manera ku e kalkulonan ta mustra ku nos lo mester importá un kantidat di trahadónan di afó por medio di e kontraktòrsnan òf supkontraktòrsnan pa e refineria. Pero ta kon proyekto bon? Proyekto bon, pa periodo di djes un luna, un aña asina. Danki. Danki na boso. Masha masha danki. Pabien. Sede bien despues.